Okay, it's time to start. Good afternoon. あ、そうだった。じゃあ最初。Use the trumpet. Hallelujah. Thank you. ピアノに響きましたね。Okay. Before service, we would like to pray for this service blessing shortly. 以上。それぞれがこの祝福のためにしばらくお祈りを捧げたいと思います。
praise and glory to your holy name. 聖霊様、あなたを拝見いたします。Spirit, we welcome you in this place. イエス様がこの真ん中に来てくださることを感謝いたします。We give thanks that Jesus is the center of this place of worship. また、いつかいたちもこの宮に共に礼拝に行くこと、いらっしゃること、行くこと、おられることを感謝します。We thank you that all the angels of the Lord is with us in this place of worship. どうか私たちの霊の目が開かれて、本当にどんなにあなたがこの働きを祝福して導いているかを分かる、知ることができますようにお願いいたします。We ask that you would open our spiritual eyes wide open, that we may be able to see what wonderful things you are doing, how great things you are doing in this place. また、インターネットを通しても、まだ一回も見たことない、聞いたことのない方も、また、この主の礼拝に加わることができますようにお願いします。We pray that those who have never been to this service or watch so far watching this service, that you would bring those people's eyes attention to this service to be able to join. またいつも参加してくださったり応援してくださっている方にも幾重もの祝福がありますように。And we pray for those who are joining service regularly that all the more many folds of blessings be upon them. このところから使わされたフィリピン、オーストラリアの働き、本当に先週も素晴らしいお証を感謝いたします。And we especially give you thanks for all the testimonies being shared by our missionaries in Australia and the Philippines. 本当にお互いに励まし合いながら、本当に御国に行くまで、本当に私たちも懸命に、本当にこのあなたに与えられたこのレースを走り切ることができますようにお願いいたします。We pray that you will continue to strengthen us and encourage us and help us to encourage one another to finish the course of our each race, and that until we meet together in heavenly place. また私たちの愛するいろんな全国、全世界に使わされた兄弟姉妹たちの歩みを覚えてくださり、また一人一人がリバイバルの器となりますように。We also pray for all our brothers and sisters now gathered all around the world, and that you will also bless their work and faith and ministry, that they will also see much fruit. またこの地に住んでいるこのいろんな国々の方、また英語に興味ある方、主が導いてくださいますようにお願いします。We also ask that you will bring those who are coming from different countries and now living here around here. またリバイバルが必要な方も一人この地に大勢います。本当にその一人一人に、また私たちにあなたのリバイバルの炎を与えてください。And we pray for those, there are many who are really in need of your revival in their own lives, and that you would work in their lives and bring them here, and also doing the work of harvesting for the revival work. また今日のメッセージを通しても聖霊様あなたご自身が語ってくださいますように。Even through the message about we share today, the Lord will speak to us. 感謝してイエス様の名前によってお祈りいたします。We pray all these things in Jesus' name. Amen. 아멘.
let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Love of my soul, Jesus, I will never let you go. And Jesus, my friend, and my feet upon the road, and now I know I love you, I need you. So my one at home, I never let you go. I say, my golden friend, I will worship you until the very end. I love you, I need you. So my one at home, I never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Amen. Thank you. Okay, today's first messenger. Dr. Sakamoto. Oh, Dr. Sakamoto, Brother Sakamoto. Please welcome. Assalamualaikum. Good afternoon. Shalom. Peace be with you. Blessed be with you. 私ももう数ヶ月で還暦する。若い還暦だ。Talking about myself, I'm really close to the next stage of my life. Close in a few months. In 6 days. 物忘れが激しくなってきて、It's getting really hard to believe, remember things. それで今日は簡単な物申しを。ハレルヤ。 So finally, today I brought something to remind myself as I speak to you about my Montreal trip. この前 My は trip. 2008年のイランのお話をして、 So last time I spoke to you about my trip to Iran in the year of 2008. で、2008年の冬と去年の正月はイスラエルに行きました。 And in the winter time, the last days of the year 2008 and also during the New Year time, I visited Israel. これが私のイスラエル行きで初めてです。 And it was my first time that time then to visit Israel. で、これは個人旅行ではなくてツアー旅行でした。 And that time it was not my private trip but joining a group tour. どうしてもイスラエルになると治安の問題もあって個人で行くのには少しお金がかかりすぎるということを知っていました。 I was told that when I tried to do my private trip and for security sake and also for the cost, it's just too much, and I was told to join this
飛行機は、ウズベキスタン航空。And the flight I took was Uzbekistan Air. あ、違いましたね。大韓航空です。Korean Air, sorry. ウズベキスタンは第2回目です。That was the second time that I took this Uzbekistan Air. で、インチョンで乗り継んで、インチョンで、暇なので、売り物屋のショーウィンドウを眺めていたら、韓国人と思われる女性が、店員が話しかけてきて、で、今はもうないんですけど、ブレスレットを買わされました。So I had a transit in Incheon and Korea, and in that airport, I just looked around this store through the windows. But this I believe it was a Korean service person came up to me and she made me buy a bracelet. She spoke a very fluent Japanese. 自分用に買ったんですか？そうです。Just bought bracelet for myself. とても安いもの。But not expensive one. アミジスト。そんなこんなあって、インチョンからテルアビブに向かいました。Anyway, from Incheon and flew to Tel Aviv. で、テルアビブで、飛行機を降りて、それで、私ともう一人、麻酔科の女優さんがいたんですけど、その二人だけが引っかかりました。And so we got off from the plane and at Tel Aviv airport, and there two people, myself and another woman doctor, anesthesia, got caught as the customer. で、なんでレバノンに行ってるのかすごく聞かれました。So they just kept asking me the reason why I visited Lebanon. で、彼女もレバノンに行ったと。And she also, this doctor, also visited Lebanon before coming to Israel. で、あまり英語ができないふりをして、彼女さんじゃないな、添乗員に任せたら、さっさと連れてきました。And then I just pretended that I didn't understand their English and just pretending like I didn't understand and I let the tour conductor to take care of the situation and so I was able to go out. で、夜テレアビブに着いたんですけれども、そのまま夜のバスで、エルサレムに向かいました。So our flight arrived at night time in Tel Aviv, but from that place we went headed towards Jerusalem. で、途中、まずの景色からは、今朝も、説教で言いましたけれども、正統派ユダヤ人の人たちがたくさんいるようになりました。And from the window, I was able to see all the really Orthodox Jewish people walking in the street outside the city. それで、初日はエルサレム観光と、それから、ビアードロードとか行くわけですね。So, for our first visit in Jerusalem, we went around the city of Jerusalem and also went through this
wailing within Wailing Wall. で、その頃は、パレスチナ人の力が比較的弱くて、弱い一方、それはどうしてかというと、イスラエルが分離、セパレートということをしていたからなんですね。In those days, the power of Palestinian side was weak, and also that at the same time, Israel was kind of divided in two or in different ways. で、最初、9/11株に入ったとき、男子、行ったことはある方は分かると思うんだけど、男性用と女性用があるんです。So if you have ever been to this Wailing Wall area, you see there are two ways to go to that place. It's for women, for men. で、境があるんだけど、境はスカスカで、お互いに写真を撮ったり、やったりしています。There is a separation wall, but you could see each other, so they took photo of each other. で、キッパーのない人は、入り口でキッパーを渡されます。And those who don't have kippah to wear on, for men to wear on top of the head, someone, some who don't have the kippah were handed over to wear one. 私はまた来るつもりだったので、どっかで買いました。For me, I intended to come again, so I bought one somewhere. 9/11株はインターネットで生中継されています。And you could see anytime the live of this Wailing Wall live video. そこから今度は東エルサレムにあたる黄金のドームまですぐそばなんですね。And we went to the eastern area of this old city, where the golden dome is located. で、黄金のドームとアルアクシャモスクと2つあるんですが、アルアクシャモスクの方はムスリムじゃないと入れないです。And there are two domes or mosques, one golden dome and also Al-Aqsa mosque. And this mosque was only allowed for the Muslim believers to go in. これは、ムハンマドがメッカから夜空中を飛んできたと言われています。And this place is being said that Muhammad was able to fly from this Mecca all the way to this place in the air. それで、そこから、地下の長い旅を取ったり、いろいろしましたけど、部屋と同社に行ったわけです。So we were able to also go through this long tunnel under the ground, and then we went to this Via Dolorosa. で、第1ステーションから、第12ステーションまで、ほぼすべてのところを飛びました。So this trail is like considered that Jesus went through, and there are 12 stations. Each station where Jesus stopped, Cyrus went through, and I believe we went almost all the stations. しかもその日は
3回イスラエルに行ったわけですが、1回目が一番人手が少なくて、それで、イエス様が十字架が立てられたという本当かどうかわかんないんですけど、話の、礼拝に行くことができました。And altogether, I have visited Israel 3 times. But the first time was I saw the least number of visitors as a traveler. And we went through all the stations, and we were able to stop by at this place where Jesus considered to be this put on the cross. 空いてると言っても、山手線の満員電車みたいな感じですけど、So I say less people were there, but still it was very much crowded, like Yamanote being in the Yamanote line. 全く密集で密接という感じで入ってました。So all the people like touching each other, being so close, and all closed up with many each place being packed with many people. で、それから2回行った同じところに行ったわけですけども、2回目のガイドも3回目のガイドさんも、並ぶのは諦めて、こっちの方の礼拝に行くとか、そういう話になりました。So the second trip and third trip to go around this area, there's so many people being packed, and each guy said, well, there are too many people in line, so let's go to this church or that church. ガイドさんは身長の低い痩せた年配の女性のガイドさんでした。すごく丁寧な言葉を話しています。And this guide this time is very short, thin, and was very polite and eager to explain things in details in a very much kind way. で、ビアドローサを見てて、今度はイスラエルじゃない、エルサレムの、どっちが先だったか忘れましたけど、オリーブ山の方が先だったのかな。オリーブ山の方に行きました。And coming out of this area of Via Dolorosa, I can't remember exactly, but I believe we went up to the Mount of Olivet. そこには皆さんも来てもらえるバンクの教会だとか、涙すごの教会だとか、ゲッセマニのその教会とか、そういうのがいっぱいしてました。So around that area, when you visit, you will be surely visiting there are different churches. The one church is Church of All Nations, and another church, Church of Weeping drops tears and keeping Fox Church, and also the Church of Gethsemane. で、オリーブ山からエルサレムの旧市街の城壁の間に谷があるんですね。And
standing on this Mount of Olivet, you could see look down the city of Old Jerusalem, and in between that there's like a valley. そこはケデロンの谷ね。ヒデロンの谷。ケデロン。ヒデロン。ヒデロン。ケデロンですか。はい。お墓がずらりと並んでいます。And the place, Valley of Kidron, and where many tombs were in place. 私が行った時も葬式をしていました。When I visited there, there's a funeral being performed. で、そこにはアブシャロムの塔というのがあります。And there's a tower of Absalom. アブシャロムがアブシャロムのような息子になってはいけないという意味に記念する塔です。It is to remember that the sons shouldn't be like Absalom. 他にもいっぱいエルサレムもありましたけれども、新市街とか博物館とかいっぱい来ましたけれども、大体エルサレムはそのところです。So we were able to also visit other new area of Jerusalem and the museum, but mainly these places that are very well known. で、続いて、ペテロの教会とかも知ってまして、ガリア地方の方に行きました。Of course, the visit is the Church of St. Peter's Church, but just skipping all that, and now we headed toward the Sea of Galilee. まず、キリストが、イエス様が水をワインに変えたということを記念して建てたという教会に行きました。And first, we visited this place where Jesus turned water into wine. There's a memorial. カナね。カナです。で、そのそばにヨセフの教会というのがあって。And close to the area, there's also a Church of Joseph. カナでワインってましたけども、大して美味しくないよっていう話で買う人はいませんでした。And there are some wines being sold in Cana, but someone said it's not really tasty, so no one tried to buy wine there. 反対にゴラン高原のワインはとても美味しいというので買う人がいっぱいいました。And opposite, this wine produced made in Golan Heights is very tasty, so there are many who bought wine. 私も安くて美味しいというので名前を覚えたマウントヘルモンというのがあります。And I myself got one really reasonable one, some name of Golan Heights being written. 前の話はそれぐらいにして、ガリア湖の周りは次に、あそこは何て言ってるかな。ヘルモン山？いやいや違います。2匹の魚と5つのパンの教会があるのは何でしたっけ？カテリア？Mount of 千人の教会のところ。場所の名前だった。場所の名前ってあるんです。
私の部屋に干してある T シャツにあるんですけど。まさじゃなくて、まなんとか。今の場所なの？そうですね。Yeah. So there is a place, I forget the name, but 5 loaves of bread and 2 fish memorial church, and there's a name to that area, but I forgot. 時間かかってるんで、ちょっと時間がないですね。So time is running out, so maybe next time. そこは、あと後日、テロリストの人が来て、木じゃないや、モザイクは無傷だったんですけど、床とかがかかって構造がされてた。So there's a fire there, and all the buildings burned down, but the mosaic pieces were all kept safe. 名前が引っかかってる。Sorry, 気に入れてとかじゃなくてね。違います。近いけど。近いけど。いや、浜。P だ、M と P とか。だ。じゃあ、ちょっと座ったら、やっぱり思い出すかもしれない。Maybe I'm now a bit old, forgetting things. 次にペテロの聖火と言われているところに行きました。And then next we visited this place where Peter was brought up. 床面がガラス張りになっていて、土台の部分が見えるようになっています。So the floor area with just all the glass board was being put, and you could see the bottom plate of the plate. で、さらに、ガリレア湖畔の、何の教会っていっぱい教会あってね。正面教会じゃん。あれ、魚から出てきた、コイが出てきた教会じゃん。でもね、聖地の近くです。そうですね。とても綺麗な教会に。I forget the name of the church or what kind of church, but pretty church was there nearby. 一つだけの意味は、入荷をお断りというふうに出ています。That those who are 愛の告白の教会じゃない？愛しますか？それは全然違う。So those who are wearing short pants were not allowed to enter that place. 騒いでもいけない。Or you shouldn't be noisy and coming into that stillness. 3回目かに行ったときにそこで礼拝を行いました。So at my third visit, there was a worship service in held. そうそう、バンコクの教会に行ったときに、うちでもよく歌ってる、歌手の100番台の曲が、みんなで歌ってまして、つい私も一緒にハモりました。And by the way, when we visited this church of all nations, there is a song being sung that we in our church also will sometimes sing. So I 祈りのそのそばのバンコクの祈りのその朝私は歩くっていう歌？
違う。違います。大いなる方に。あ、こうになるか。ギブさん。あ、牛さん。ちょっと英語の内容がわかりませんけど、それで、その他にも教会行ったと思うんですけど、ガレア湖に船に乗りました。And I believe I visited different churches, other churches. But anyway, we got on boats on the Sea of Galilee. 日本国教会が出てくれました。And they put up this Japanese flag. 小さいかと思われる人が乗ってて、私が肩や背中を打ってるんですけど、その筋肉のことを僧帽筋っていうんですよね。トラペチューマッスル。で、その僧帽筋の形をした服を着ていました。So on the same boat, there's a priest getting also on that boat, and he's wearing like a gown with this hat that with the shape of this trapeze muffled like shape that we all have, the same shape of the hat. 昨日のゴスペルのストレッチに総合筋という名前が出てきたと思いますけど、チューブ線のとか、そういう名前が出てきたと思いますけど、ね。We in the gospel class last night also did this stretching, and we stretched out this part of the muscle called trapeze muscle. で、学校では習ってたんですけど、初めて見たときに、これはそれかと思って、とても僕は感動しました。So I've heard about it at my medical school, but actually seeing one is different, and so it was very impressed. それで、目的地の港について、レストランでお約束のセントピーターズフィッシュを食いました。So this boat sailed to the other side of the lake, and there was a restaurant that you could eat this St. Peter fish. 本当はダメなのかもしれないけど、どなたかお醤油を持ってきた人がいて、それをかけて食べたらとても美味しかったです。So someone was bringing the soy sauce, Japanese soy sauce, with together along with, and I don't know if we are allowed to bring one, but I was able to put some of that soy sauce on that St. Peter's fish, and it was delicious. イタリアじゃないや、イスラエルの食習慣はとても細かくて、それに厳密に言うと引っかかる場合がよくあるって言うんですね。アラブもそうですけれども、例えば中国のお醤油はいいけど、日本のお醤油はダメとか、アラブの国でもあるんですね。アルコールが入っているわけです。So there are sometimes very strict rules, and not they don't allow Japanese or other countries' food to be used. For example, for Arabic people, Chinese soy sauce is okay, but Japanese soy sauce is not okay because alcohol is used in that. そこからガレアで一泊して、その後、メンドの方に行きました。So we stayed overnight at this seaside of the Sea of Galilee, and next day we went towards Megiddo. メギドに途中タブル山とかあって、弓の歌っていうのはどこでしたっけ？弓の歌っていうのは。弓の歌？はい。Is there going towards Megiddo, along the way there's Mount Tabor,
And there's a song of Arrow. あれじゃなくて、ダビデの夢の歌。そうそう。There's a song of written by David about this song そこを記念した山とかそういうところにいました。And there's another mountain just to remembering this David song, one of David's songs. それでメギドは小高い丘の遺跡になっていて、テルになっていますね。テルというのはその遺跡の町の後に石や土を盛り上げて、それが繰り返されてできた小高い丘のことです。So Megiddo, this area of Megiddo are being made of all the stones and the soil being piled up and becoming a kind of low hill place. で、とても眺めのいいところで、というふうに私は思いました。周りは一面平野で、これなら石油範囲に負けない戦いができるなというふうに思いました。So Megiddo, from the hill of Megiddo, you could see all of the plain, flat fields, and you could see all the walls, the battlefields, and the warfare easily could be taking place, I thought. あと、そこにもいっぱい石があるんですけれども、まあ、それも全部省略して、今度は、いきなり視界の方に行きます。Okay. So there are many historic places there also, but just skipping all that. Armageddon. And then when we went all the way down to the Dead Sea. 視界ではまあ、前もたびたびご案内したかもしれませんけれども、ヨルダンの方と違って、イスラエルの方は磯がゴツゴツしていて、靴を履かないと危ないというふうになっていました。So last time I spoke about this Dead Sea area, I told you that there's a Jordan side and the Israel side, and this Israel side place, this Dead Sea, the seashore are very rocky, and you should be wearing your shoes to walk around. で、視界を見ながら、クムランというところが近いので、クムランの洞窟っていうのは、視界文書の発見で有名なところですけれども、そこや、なんですかね、城跡というか、戦いがある。そうですね。平均70年の戦いの。そうそうそう。マサダ。そうです。So, looking down the Dead Sea, you could also visit this place of Qumran. Qumran is where the Dead Sea Scrolls were found. And also there is a place of warfare took place in Masada. で、マサダの陥落の日にちなどを記載しました。So we
heard about the story of this last days of a battle in Makaba, and when this Israel was completely destroyed, lost the war. で、詳しい話はまたそのうちということにしましょう。So I'll maybe later on, if I get a chance, I will talk about it later. で、そこからまた大急ぎで航海の方に行きました。Then we hurried to from this place to go to this Red Sea area. 航海では、水族館がすごかったです。And this Dead Sea, going down to the Red Sea and with the aquarium, that's very beautiful, wonderful place. 本当に見飽きない感じで、視界の中にガラス窓を作ったんですね。だから視界の、海の底がそのまま見えるというところです。They made a room made with glass and that putting this down into the Dead Sea, and you could see the bottom or the underwater of the Dead Sea. それから視界に一泊しましたけど、視界じゃないや、航海に一泊しましたけど。航海の中を見える。航海の中。視界の中で。Not Dead Sea, but Red Sea. You could see the inside of the Red Sea and water, and also we stayed at this Red Sea side. 視界の中を見えません。航海ね。視界見えたらすごいな。冷めないから。航海。エラートね。エラートです。エラートから、バスで、その頃はエリ軍には行けなかったんですね。In those days, we are not allowed to enter the city of Jericho. So from this Eilat area, we headed towards the airport. ただ、ベツレヘムだけは行けて、エルサレムからあちこち回る前にベツレヘムの聖誕教会に行きましたが、ガイドさんのクニコさんというんですけど、クニコさんはユダヤ国籍を持っているので行けないということで、ガイドさんとアラブ人ガイドが英語で話すんですけど、それを登場して、で、観光できると思います。Actually, we were able to enter this Bethlehem, town of Bethlehem, before going to Jerusalem. But this guide, our guide, this Kuniko, had this Jewish nationality, so she was not allowed to enter into this Arabic area. And another Arabic guide guided us around that area. ちょっと前後しましたけども、あとは航海からネギブを通って、ネギブはとても大きなクレーターとかあるんですけれども、そういうところの自然を見たりして、それからネゲブにはイスラエルの空軍基地があるんですけれども、飛行機の爆音とかを聞いたりして、そうだな、今度は海岸沿いに、テレアビブの方に向かいました。So from this Red Sea area, we went up to the north, and along the way we went through the Negev, and where you could see all the craters and also this military Air Force area, and you could see the huge sound of the aircraft, and it sounded very dangerous. But anyway, we went through that area, and then
went for the Tel Aviv airport. で、テレアビブで出国するときに、1回目は大丈夫だったんだけど、2回目に私、1回目からセッター入っていってて、で、お箸も持ってたんですね。で、そしたらそれをお母さんがよく覚えてて、2回目に偶然会ったときに、その話をされて、セットできて、お箸でご飯食べてきた人がいてっていう話を他の人にしてたんだそうです。で、1回目は大丈夫だったんだけど、2回目はセットを外して一人でうろうろしてたら、ちょっとこっち来いって言って、子供が入ってくれてる人に疑ってるんだって。で、またその時は両方話せなくして、ガイドさんに、言い訳を頼んで、無事出国することができました。その時に持ってきたのがショーファーです。So for my first trip and second trip, I wore this Japanese sandals, kimono type of sandals, and also bringing chopsticks together. And the first time was okay, but my second trip, I was being hot and told I was like a terrorist, but I presented not understanding English, and that my tour guide to take care of, and so safely I was able to come back. But at that place, I got this chauffeur that we are not playing in the church. そういうわけで、ちょっと他の会の話を混ざりましたけども、1回目のイスラエル行きはテレアビブからまた院長経由で、日本の成田に戻ってきました。So anyway, I talked to you about my first, second trip, kind of mixed and partially, but then we flew from Tel Aviv to Incheon airport again, and from there to Narita, we flew and got home in Japan. 一番高い買い物は山高帽でした。And the very expensive thing that I bought there was this silk tall hat. 4万5千円。$450. 僕ね、そんな。以上です。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. はい。ネクストメッセンジャー、パスタ、ベータにwelcome. ハレルヤ。ハレルヤ。今から25、6年前に私もイスラエルに来ました。25, 6 years ago, today, around this time, I was also able to visit Israel. その年、パレスチナのアロマ都市とイスラエルのラビン首相が握手をした年でした。That year was when Arafat of Palestine and also this Prime Minister Rabin of Israel shook hands together. そしてイスラエルの若者によってラビン首相が暗殺された年でした。But then Prime Minister Rabin was assassinated by a young Jewish man. 今の坂本兄弟は3回イスラエルに行ったそうですが、私は1回。So this brother, Dr. Sakamoto, visited Israel 3 times, but myself only 1 time I visited. エジプトからシナイ半島を通ってイスラエルに入りました。So landing in Egypt, and from Egypt went through the
Peninsula, Sinai, and then went into Israel. はい。2030年があと9年となっています。So there is only 9 years left until the year of 2030. イエス様の十字架から2000年目を迎えようとしています。What I mean is that it's going to be 2,000 years soon since the time Jesus was crucified on the cross. 今日、ネットでアメリカが世界の資本主義国会議をこの年の暮れに開くということを発表しているのです。And on the internet, I heard this news that United States of America is going to host for the capital countries to get together to have this meeting, conference. 多分日本もその中に参加するんだろうと思います。So I imagine that Japan will also join that conference. 日本でクリスチャンになったということは大きな意味があるのかなと思います。And I believe there's special meaning for us to be Christian in Japan. 資本主義国と共産主義国2つに分ける会議のようです。It seems like it's going to be a meeting or conference where this countries of capitalism and countries of communism are going to be really clearly divided. この教会も英語礼拝を用いて世界選挙に参加してきました。And this church, our church also has been joining this worldwide evangelism by holding this English service for many years. 不思議なことに世界の国々に導かれました。And also interestingly, I have been to different countries, been led by to visit different countries. 今、一体何をしたらいいかと考えています。And now I'm really considering praying about what I should be doing now at this time. マタイの6章。And Matthew chapter 6. マタイの6章。開かれましたならば、33節を開きます。Verse 33. マタイ6の33。Matthew 6, 33. だから、神の国とその義とをまず第一に求めなさい。And seek first his kingdom and his righteousness. だから、神の国とその義とをまず第一に求めなさい。So seek first his kingdom and his righteousness. そうすればそれに加えてこれらのものはすべて与えられます。And all these things will be given to you as well. だから明日のための心配は無用です。Therefore, do not worry about tomorrow. 明日のことは明日が心配します。Tomorrow will worry about itself. 労苦はその人の日に十分あります。Each day has enough trouble of its own. 第一に求めることは神の国とその義だと神様、イエス様おっしゃっています。So God, Lord Jesus, saying the first things to be sought is that to seek first kingdom of His kingdom and His righteousness. 第二次大戦真っ最中にドイツの告白教会は何をしていたんでしょう。During the World War II, what's this Church of Germany, Church of Confession Church in Germany doing? 洞窟の中で主の祈りを捧げていたとどっかで読みました。I heard somewhere that they were church people were praying the Lord's Prayer in the like cave kind of place. イエス様に栄光を期し、イエス様の大臨を求める祈りでしょう。It is a prayer to give all the glory to Jesus and also to wait upon the coming of Jesus again. 天においても地においてもすべての権は私を持ってますよ。And all heaven and earth, all authority is given to me, Jesus said. 世の終わりまで私はあなた方と共にいますよと。And he said
you all the to the end of the world. これが教会に約束されたイエス様の言葉です。These are the words, the promise of Jesus. 私はすでに世に勝ったと。I have already overcome. 心を騒がしてはならないと。Do not be troubled in your heart. どうぞ世界選挙をさらに続けてまいりたいと思います。So let us continue joining this worldwide ministry. 今日は8月15日、終戦の日です。Today is August 15th, and the day that the World War was over. この日を記念にして、神様はさらにこの世界選挙、そして大いなる収穫に向かって我らを導いておられます。Making this day as a memorial day, God is all the more leading us for the harvest in the field, for the great harvest. 今の兄弟もイスラエルへ3回行って、イスラエルの村々、町々、様々な記念の場所を歩かれたということです。And this brother, doctor, visited Israel 3 times and went to different villages and towns. 何を一体彼は見たんでしょうか。 What did he really see in each place? 聖書の言葉の一つ一つを確かめたんでしょう。I believe he made sure that all the words written in the Bible, verse by verse, were all right. イエス様が歩かれた場所を確かめたんでしょう。And to make sure each place step Jesus visited and taken by Jesus. 神様がなさった技を確かめたんでしょう。And to make sure to see that what all the miracle work being done by God. もう一回ここへイエス様が帰ってくるということを確かめたんでしょう。And to make sure that Jesus will surely come back again in the same way, in the same form. その時に向かって歩んでまいりたいと思います。So let us all get toward that time, be prepared for that time. 主に栄光を捧げましょ And continue working and also continue giving glory to the Lord. う。十字架の勝利を感謝したいと思います。 And we'd like to give glory and thanks for the victory won on the cross. ハレルヤ、ハレルヤ、ハレルヤ、ハレルヤ。主を褒めたたえます。Praise the name of the Lord. イエス様の皆によって感謝してお祈りします。We give you thanks and we praise in Jesus' name. アメン。 Amen. Thank you very much. Thank you. Very much song and offering. じゃあ、最初の Let the glory of the Lord rise among us. Thank you for joining us. Do you have any announcement? はい。オンライン
並びに海外、国内の英語礼拝のメンバー、どうぞ覚えてください。Let's continue to remember the online members of church and also those who are gone out to different places of countries. 地下教会のメンバーたちもぜひ覚えていただきたいと思い Also, ます。 especially remember brothers and sisters being in the underground church of this certain country. どんな戦いをしているか私たちにはなかなか分かりづらい。It's really hard for us to actually see and know what kind of battles they are being fighting. 半端でない迫害、弾圧があるんだと思います。I believe there are different forms of persecutions and oppression taking place. どうぞ後半の歩みが尽くされますよう。And also pray that the work of ministry for the last part of this year to be blessed and 皆さんの親族家族のためにもどうぞ覚えてお祈りください。 and also remember your family members and relatives in your prayer. それで1分間、プレイヤー、プリーズ、ワンミニットプリーズ、ハレルヤ、天のお父様ありがとうございます。このイスラエルの報告を感謝します。どうぞ主が、どうぞ神様、この年を覚えてくださいますよう。世界の国々が、また、神に逆らう国々が、人々が戦っておりますが、十字架の勝利が明確にどうぞ語られ、明かしされますように。週末の大いなる働きへとさらに導いてくださいますように。本来の礼拝の器たちをお一人一人覚えてくださいますように。寄せ集めてくださいますように。お願いをいたします。ありがとう。感謝をいたします。皆によってお願いします。アーメン。Thank you very much. いいタイムです。お人方見てくださって